Voilà, musidɓe, onon wonɓe suivude Assistance humanitaire d'urgence, assalamu alaikum, mi salmini on hoore teddungal. Haray d'abord, j'ai une très bonne nouvelle pour vous, les partenaires de l'ONG, surtout les gens qui nous suivent de près ou de loin. Approche-toi, s'il te plaît. Haray ko anndi ngol non, hiɗon anndi, haray ko ɓee juulɓe ɗoo woni ko jaɓi yewtude ɗen hanki, wonuɓe ka meɗen Mamun ɗoo. Haray hiɗon anndi golleeji ko ɓe jokki kon pigi ɗin tigi tigi on welaa fii. Haray non ko adii adii ko en toroto Allah lan subhanahu wa ta'ala on, yo Allah yaltin ɓe hoore muɗum, yo Allah fewnu ɓe, fewna ɓiɓɓe julɓe ɓe, musiɗɗo. Haray ko teddugal e mooɗon, fewno saa'i ɗoo ni ko mi woni waɗde o émission ɗoo, menen ka Laptan. Haray mi haalanta on nokkuure ko mi woni ɗon, kono menen ka Laptan. Haray non e weltanto Allah lan subhanahu wa ta'ala ko tawata men ardi, men waɗi test ji maɓɓe ɗin, alhamdulillahi rabbil alamina, gooto e maɓɓe alaa nawnaare. Haray e weltanike Allah lan subhanahu wa ta'ala on. Haray ko oɗo tun junngo ngun heli, haray ko njandi ndi woni ittaaka junngo. Haray ko ɗum ɗo tun, haray ngasa si oɗo nawni, haray yejjitiiɓe fof, gooto maɓɓe nawna. On yaafoto non hankadi ko ɓe njowo. Haray hannde ko ɓen arata, oya jowaɓo, o alaa téléphone, haray men waawaali humpodirde e makko. Haray non min tigi miɗo weltii hannde ko tawata kon ɓee ɗoo fof, haray ɓe nawna hannde, hiɓe weltanii Allah. Allah taw kadi ɓe hedditiiɓe ton, haray ɓen non kadi nawna. Yo Allah kadi e waaw wallitaade ɓee ɗoo, ɓe sorto e ko ɓe woni kon e mum, ndaaren si Allah non subhanahu wa ta'ala walla ɓe musiɓɓe. Wona oɗo mi holli on, mo mari boobo, ko ɓeyɗo ni, tigi ɗi welaa fii. Wala ka mawɓe makko ɓen, haray ɗoo ni ko o woni, o lojan hoore makko musiɓɓe, himo wondi ton ɗon anndi tigi ɗi ndi welaa fii. Oɗo kadi la même chose, ɓe fof ko ɗum woni ko ɓe jokki. Oɗo kadi musiɓɓe ko sowi ɗo ni, jum boobo tun ni won ɗon hinde ɗo. On tini, oɗo kan no wi ka mawɓe mum ɓen, himo ari mo daaki ka gorko, haray tigi ɗi welaa fii. Oɗo ko ɗiɗo woni ko heɓi musiɓɓe. Kanka la même chose, himo wondi e gorko, ko woni ton, haray tigi ɗi welaa fii. Mi toroto julɓe Allah ɓen fof, mi jeeja ɓe. Mo bee ko waawi yo waɗu, fii yen yaltin ɓe neene gooto ɓe meɗen e hoore ko ɓe woni kon. Hiɗon anndi goɗɗo no tampa, hara dimankaaku no wondi e mum. Kono goɗɗo kan no waɗa huunde, hara o faayo o wuuri huunde nden. Haray piiji ɗi welaa fii. Haray kadi oya jiwo mo tawtaali ɗo, on ɗum mi waawaali humpondirde e makko. Haray kono ɓe beru nayiiɓe, nayooɓe, arɓe ka laptan, waɗi test ji maɓɓe ɗin tawata vraiment ɓe wonday nawnaare hay e huunde, ɓe weltanto Allah subhanahu wa ta'ala on. On jaaraama. O hay fii, hara en ari ka laptan ka. On nani ko ɓeyni on ko wonde ma nawnaare fus o wonda e mum ka. Haray non on tini, ko wonde waɗande ɗi émission ji, ko parce que partenaire ɓe amen ɓen, ko ma ɓe suiva émission ji ɗin. Ɓe humpito golleji ko ɓe jokki kon. Haray non jooni, tigi tigi on mi faala tun non jooni, non yaltu ka baarji ko woni ɗon ɗon. Haray ɓe fotti yewde ɗum ɗon. Haray ɓe fotti e mum ka. Haray non hannde en ari ka laptan. Ndaaraama tawaama nawnaare fus on alaa, en anndini Allah. Haray wii muɗum ko ɗum kadi waate waɗde jooni suite ton. Musidɓe, vous vous imaginez, haray eux-mêmes, elles souhaitent maintenant que nous partions en famille, hein, pour demander pardon à la famille, pour qu'elle puisse reprendre, pour qu'elle puisse retourner en famille. Hiɗon tanƴini non ɓe wonduɗon ɓen jaɓay ɗum ɗon? Hiɗon tanƴini ɓe watta problème? Hiɗon tanƴini ɓe ɓe jokkondirɗon ni ɓe wawata yaade toon ɓe waɗa gere? Ko goonga? Musidɓe, vous voyez, c'est pas une chose qui est facile, mais nous gardons l'espoir de toute façon. Haray musidɓe, d'ici là, demain, Inch'Allah, demain dimanche, ça va être le travail de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Partir en famille, famille par famille, demander pardon, supplier la famille, impliquer même les chefs de quartier, voir si les familles vont accepter d'instaurer à nouveau ces filles en famille pour les protéger à nouveau. Et quant à nous, membres de l'ONG, j'invite les partenaires de confiance de se lever, de nous aider pour soutenir ces filles. On peut soutenir ces filles en fonction des centres de formation, ma ɗum walla ɓe ɓe ɓa hoore ma kiti, ɓe yeeya wona o ɗo. Ma chérie, inda hari kono woni golle ma? Kono wonoɗa yeeyde? Konke wonoɗa jirwinde ka luumooji? D'accord. Anno ma chérie? Couture wonoɗa waɗde, mais a fitino ɗum ɗon. Bien. Alle ma chérie? Pâtisserie waɗɗa ne? Alle? Yeeygo won golle ma? D'accord. Mesdames, Messieurs, en tout cas, j'attire l'attention de tout le monde. Je suis vraiment désolée de représenter ces images, mais il le faut parce que c'est un travail, voilà, qui concerne une organisation humanitaire basée à Mamou, mais qui travaille pour tous les Guinéens et financée par les personnes de bonne volonté. J'invite tout le monde de venir nous soutenir pour qu'on puisse soutenir ces filles. Encore une fois de plus, partagez-moi la vidéo, Et likez la vidéo pour qu'on obtienne des partenaires de confiance. Dès demain, on va commencer les démarches, Inch'Allah, dans les différentes familles. On va les insérer, Inch'Allah, dans les familles. Et juste après, on va continuer à soutenir ces filles pour qu'elles fassent des formations de qualité, pour qu'elles puissent être des femmes indépendantes et pourquoi pas trouver des bons maris qui vont vraiment les soutenir. Prenez bien soin de vous. Assistance humanitaire d'urgence vous dit grand merci de la confiance et surtout de l'attention. Au revoir, mes amours.